şu an 112'ye bağlanmaya çalışıyoruz. Telefonumuz çekmiyor. Teknenin halini görüyorsunuz. Şerefsizler. Şimdi vurup kaçtılar. Bu arada babam da yaralandı. Ben de çok fena yaralandım. Şu anda boşta bekliyoruz Efe. Şu anda bekliyoruz geri gelmelerini. Şerefsizler. Bulunduğumuz yer, vurdukları yerde bekliyoruz şu anda. Şerefsizler. Teknemiz şu anda su almıyor. O yüzden sahil güvenliği bekliyoruz. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Acayip kötü oldu. Şerefsiz bunlar ya. Bunlar hain ya.